Hurian na hinahonongan ni Tuhan Yesus Kristus, hatap dosalpu aka ari na utabolus, ragam damasa pasiki pasoring di pasa ni ngoluta. Adong las niroha do arsak, adong parjupangan, alai adong nang persirangan, adong na marutung, adong na rugi, adong na lao do naro. Ima urdo ningoluta hobartu pardalan ni tiki ditongani pandemi COVID-19 sia. Hiluas tuata na pehitan waeng satu ujung ni tahun 2020 sadaun. Di sudina masai, takas dosa tia di bata mengaramoti hita. Mau lihat di bata parhol roha jala pardinggan basai. Atik pe sipata suhartu rohatta namasa natabulus saliling tahun 2020 sadaun. Angosaka ni Jehovah tu hita ima sakap hasunangan. Atong hita akan naung pinarhamaul ni Jehovah jalan atok tong masiol dia sini rohana. Bawa mahita tu parsoran nabadia laho mamuji do pasangapo tu hatta. Roma hita marulupolo tu jolona marede mahita. Mari tihiti gowarni di batama, dok gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dok gowarni to di porbadia, na tumo palangi doho tanoon, amin. Madok mauliati mahamutu Jehovah, ay rodi sa leleng na doa sini rohana, ay nunga takas suboto, saka akan au sakabi taringot tuhamu ni na Jehovah, saka hasonangan dotahe, dada tuhamaguan, asa au mangalia Tuhamu ujung nahina lungutomuna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, alia manami amanai Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, gok puji-pujian do mauliate do rohanami tuho. Ala diramati hodo kami madalani tahun 2020 sada. Atik pe ikon mengadobi ragam namasa lumebima pandemi COVID-19 sia satu ujung ni tahunon. Hu ha maulate hon hamido. Ala di pasu-pasu ho huriam HKBP-on. Patuduson orientasi pakubasion di HKBP tahun 2020 sada. 5 tahun pemberdayaan, pasimaro hamdi kami, saya dongani mahami menalpuon tahunon, jala batolas mahami memasui tahun 2022, si basa-basa hono mutu kami, ya posi rohanami do pengaramotio mudi kami, jala tugu-tugu mudu kami mangyai sakap hasodangan
na pinatu pami. Ramoti mahuriam, makanguluhon pajomu, sarwasa pikiran kami patu paon lomoni roham di tongani keluarga. Huria do masyarakat na humalia kami. Saya tahu sangat di warmu ma ngulu nami. Jalalas ni rohanang pasu-pasu tuna humalia kami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh kita. Tangyo kamu mapati ni debata di perpunguan ujung tahun non. Datar surat di 5 Musa 10 ayat 10 sia. Dan jadi papiolom uhum. Dan jadi ho marnida bohi. Jarang jadi jalo om musilua. Ai sisik do papitung mata ni halak na pistar. Jala pa balik perhatan ni halak na tigor. Atong rak mangidugugo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pergubui mahami mengulahkan melanggar papitingmi. Amin. Mari deh kita. Manang piga jam nari saat mahita tu ujung di tahun 2020 sada. Bongotatama tahun 2022. Molo tatai lion tu pudi perdalanan ningoluta di tahunon. Jojo doma biar hita alani pandemi COVID-19 siai. Ragam do pangotana tunguluta. Arong na agua di na hina honongan. Arong na agua di ulaon. Arong na moru pasamotan. Di parsaora sigano paripe. Dang tarbain hita dope songon riburna ditiki adorang somasa dope pandemi. Saat do panginonana tu huria. Aedang tarbain hita dope marminggu do marnatal maset. Torop di bagas gerejaon. Majaga ruh hahipason. Alani mono tolas dope hita nuaing tu ujung ni taunon. Ikon hati da konotado. Ebenezer,
rasi-rasan moeng hidongan Tuhan hido hita. Saliling di tahun 2020 sadaon, ragam doa kana tasakapi di ngolu marsa sahalak, rumah tangga nang dihuriape, adong doi na tulus, alai se adong dope na sudat, jaka sakap naung tulus, hamala te honot tado tu hatta pardinga basai, siala sini rohana, na patulus sakata na hobartu sakakna dihita, alai dia kana so tulus depe, taga memadele manang marungut-ungut hita tutu hatta. Ale Tuhan, saya ajari memahami mengatasi sulung rohani nami. Unang madapo kami di padelean rohot parungot unton, molo so tulus na sinakap ni rohanami. Di perdalanan dia katiki naung tabulus di taunon, tauji mama bain ruji-ruji tu dirita be, tasukuma dirita, nunga tapake partikian naung tabulus tu aka ulau nadinggan, sotung do aka partikian ni marsal puan so adong nata ula agia ahape manang tapake partikian itu ulau naso hinalomoni di bata, alani di bagasan uduk do serek ni roha, jong mahita dia dopan ni tu hatta paterik sudi dosata. Ale Tuhan di bata parguguna suatu dusan cala amanami. Huju hami do guarmu na badiai. Alana targugo tai marningo dosa nami. Sai marasini roa mahomi dah hami. Hu parhatu tu hami. Dina mamake partikian nabi na basahomu. Dang sikok dopoe hami di bagasan hamanaton mamereng. Manakasi parulon nami. Songon akan nama roha. Ai sipata dope marsal puat tiki, hape dang boy dope hulau kami siko aka nahina lomon nirham, balik sa aka na huhalomon hami dojot huhala putih hami, sesa manusia nami saluna, jala suruh mato di probadia tu rohanai be, asa tarbain hami mangoloi hodi bagasan hati koran, dohot habadiaon, gabisat hami Tuhan uluan nasora sudah. Na pinarbagabagam dia akan apusia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga kanini bata taringot Tuhan sian dosata. Molo tung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorrohai. Jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni salu portibion. Hasanga pemadi debata na digijang. Mare data.
Hata ni debata turpu dihita di perpunguan ujung tahunon, di mana tersurat di Efesus 5 ayat 10 1 ayat 10. Alai gabi patar doi saluhukna, tinoruan ni natiuri, ai nasa naung di papatar tiurmai. Di baheni di nado, tersunggul mahon terpodo, jolahehe masih akan mate, gabi sordangan di Kristus mahon. Atong manat mahamu mamereng manakasi parula muna songon akan amar roha unang ma songon akan hurang roha Parhasia kamu matiki ai alih hasusaan domai. ima sakna martua do akan atumangion hatani di bata jala na piopsa amen maredehita. Tidak kau maha persiatai sona hina tidak kau ni dong atas sah persia di sadok portibion rak mahita madok. Au persia di debata Jehovah hidu ama parguguna suatu dosan na tu mempalangi do tano. Au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai ibana tidubon si Maria na gabi-gabian si Anton di Perbadia ada orang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman di 100 na bete terpajal lo ibana di hau pinor silang na tua tu bano toru dung ditanom na mula bangulu di hari patuduhon na manai tu surgo lahun tu siamun di bata Jehovah amanai perguguna suatu dosani di sima ibana pai mamuna sugut tu tanaon mangumi halak na mangulu dok na mate. Au persea itu di Perbadia, jalarong sada huria na badia, huria atau pani harak Kristen akan badia, do diasani dosa, do dihatai nama dok, mula bangun usuk dan ini halak nang mate, do dia nguluan nasora sudah. Tapi kita berita jujur tahun, do berita parhepengon, soalnya mau nomor do hata, utusan siar ruas, do sian parhalado. Di hamu manami do hotinda nami, ruasna hinaholongan itu hata Yesus Kristus, sonari hujaho kami ma barita pangulaon dohot beri di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru na dipasahat di perpunguan ujung tahun 2020 sada tanggal 30 sada Desember tahun 2020 sada. Patujolo pinuji ma debata aman itu hata Yesus Kristus naung upasu-pasu hotuhi taragam ni silehon-lehon partod dion sian banua gijang. Ibana marmudu-mudu pardalanan ni Huriana, Lumubima, Huriata, HKBP, Pekanbaruon. Ragam donaung itabulus di tahun 2020 sadaon akan natonggi si parsauli honota
jala si hamolete honoton di sudi ruas ni huria nang parhalado marhiti aka ulaot tasigano pari rumah tangga tabe songoni nang parsauran di huria tahakabp Pekanbaru. Toktong dope hita mga dopi hamaulon alani sahid COVID-10 siya di taonon. Alimamuka 5 September nasalpu dung di pamasa manang napigahali pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di kota Pekanbaru. Tapatupado akka parpunguan nasomal di gereja punguan kategorial songoni dohot parpunguan partangyangan sektor dohot sermon parhalado. Naparjolo statistik iya haruasota ni huriata HKBP Pekanbaru di tahun 2020 sada songonoma parpehakna. Ujung tahun 2020 sada torop ni ama 872 halak, torop ni ina 1078 halak, naposo 1210 halak, dakdanak 700 halak, punguma torop ni ruasta 3.877 halak. Dohot hatorangan na tubu na tardidi na hona RPP ruas na tabba maka tidakon haporsiaon na mulak tuhuria anak dohot boru na muli akan napida na moding dohot na jinakon mulak boima taida amang dohot inang di acara berih naung disagihot tuhita. Ia torop ni parhalado partohonan dohot naso partohonan di HKBP Pekanbaru pangulan nagoktiki adong 7 halak, situa 40 halak, calon situa 3 halak, guru sikola minggu 10 halak, punguma sudi 62 halak. Napaduahon parmingguon, parmingguon dohot kegiatan sikola minggu. Tapatupado parmingguon sikola minggu di bonani tahun 2020 sadaon. Songona somal ganup ari mingguna pukul 7.30 wib. Alai alani na masa pandemi COVID-10 sia mamuka tanggal 14 Februari 2020 sada dipatupado parmingguon sikola minggu secara online na pinaradi niya ka guru-guru sikola minggu jala jamita tu sikola minggu na dipasahat surya ka pangulan nagoktiki ni huriata. Sahat tunuaing dang tarpatupahita dope parmingguon sikola minggu majagahon hahipason ya kayanakon ni huriata. Alesai ta sosoido akadat danaki asama dohoti parminggoni nang pesian bagas nabi ay tongdo pamujio ni tutuhatai. Songoni kegiatan karate hotdo dipatupa secara Zoom. Di tanggal 4 April 2020 sada dipatupa do ibadah Paskah secara online. Laos disagi hodo bingkisan Paskah tuha kayana kota sikola minggu secara drive-thru godangna 300 bingkisan. Jalana di tanggal 20 Juli tahun 2020 sada dipatupa huriata do marhite seksi sikola minggu ima pelepasan akayana kota sian sikola minggu tu remaja secara tatap muka sekaligus live streaming jala torop nida danaki nama dohotisa 72 halak. Acara pelepasan dipuka marhite ibadah jala laos dipatupa donang pembinaan sian ketua seksi remaja do psikolog tuaka iya nakotai. Nah di tanggal 10 Desember 2020 sada dipatupado perayaan Natal sikola minggu secara online. Jala laos dipatupado pembagian bingkisan Natal sian huriata tua kayana kota secara drive-thru godangla 500 bingkisan Natal. B parmingguan nama godang. Sada parsorio nama channel nal maun dia kapartikian di ngoluta. Ima dinamasa sori mago COVID-10 sia coronavirus di siesi tahun 2010 sia. Sahatu tikion ta dopi-dopi hamaulon hinorhoni i dia kaparsauran dohot pakobasiota di huriata. Pinajongjong ni asini rohani Tuhani toktong do mardalan akka ulaon dohot parsaurata. Na di bulan Agustus 2020 sada nasalpo di pamasa pamaretata do pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 4 jala pola do alani taputucon dang patupa parmingguon ni ono minggu mamuka Juli 2020 sada sahatu 20 Agustus tahun 2020 sada. Maceti bodo pajagaut tadisi huhut ala di pusat kota do hapiahan ni huria taon sotung gabe sitian hitamaon. Alanita putuco do sudia kapakobasiot tadi permingguon dohot parsauran kategori ali marhite layanan virtual di channel YouTube Suara Pergodungan Pekanbaru. Alaidu koca di bulan September nungatapuka be parmingguon di 5 partikian
pukul 7, pukul sia, pukul 10 sada, pukul 10.30, dohot 10.8 ganup hari Minggu. Songono mapardus-duson ni haroronya ka per minggu nuaing disi. Pukul 7 340 sada halak, pukul sia 517 halak, pukul 10 sada 252 halak, pukul 10.30 288 halak, pukul 10.8 244 halak, jumlah 1.642 rata-rata kehadiran. C sakramen padidion nabadia, di patupado padidion nabadia di Huriata tahun 2020 sada. Ari 10 Maret pungu 4 halak, ari 30 Mei pungu sia halak, ari 26 September 5 halak, ari 5 Desember 10 sada halak, dohot ari 26 Desember 20 halak, pungu makada dana na terdidi di bagasa taonon 40 sia halak. Sakramen ulaw nabadia, tapatupado sakramen ulaw nabadia di ari hamamate Jumat Agung na nidohotan ni 1.384 halak, di Natal Parjolo torop ni nama dohotica 2.055 halak. Dungi di patupado pakkobasion ulaw nabadia turuas ni Huria di Jabu Manang di rumah sakit. Napatuluhon pakkobasion kategorial dohot sektor saliling tahun 2020 sada tapatupado partangyangan sektor di bagas gereja jala di live streaming YouTube Suara Pergudungan HKBP Pekanbaru ganup ari Rabu pukul 10 siawip. Tarida durisi hinarikot di hita patupaka partangyangan dohot pajaheyon di hatani di bata natoras rap dohoti anak kondoho sudi pangisi ni bagasta. Mardala do manang napiga hali ko baktian online remaja dohot na posubulung di Huria tahun melalui Zoom. Songonima dinaboy di patupa di bagasan persiapan alani protokol kesehatan Natal gabungan remaja dohot na posobulung di hari 10 Desember na salpu songoni donang kategorial ina parupuan boy di taputupa PHD manang patanak kok kata ni di bata marhiti Zoom meeting ganup Rabu. Tarida dusi hol ni roha di parsaurani anggia tumibu salpu pandemion boy tapatupa musia ka parsauran songon na somal. Di patupa aka inado Natal gabungan ina Huria di hari 22 Desember 2020 sadai. Di tahun 2020 sadaon nungata mekarhon pakobasion sektor na adong di Huriata. Nunga tapa ujak na di hari 30 sada Oktober 2020 sada dua sektor na baru. Jala alani nunga gabi 15 sektor manang lunggu manang wek na adong di Huriata HKBP Pekanbaruon. Sektor rintis gabi 2 sektor ima sektor rintis doho sektor Bambu Kuning Tenayan Raya. Sektor Labu Baru gabi sektor Labu Baru Timur dohot sektor Labu Baru Barat. Akau mas sektor nadong di Huriata, sektor Pekanbaru Tonga, sektor Kompleks Gubernur, sektor Pintu Angin Sukaterus, sektor Padang Bulan Sada, sektor Padang Bulan 2, sektor Padang Bulan Tolu, sektor Pengayoman, sektor Wonorejo, sektor Rintis, sektor Bambu Kuning Tenayan Raya, sektor Labu Baru Timur, sektor Labu Baru Barat, sektor Pandau Permai, sektor Arengka Indah, sektor Rumbai Pesisir. Di tahun 2022 nungatiki nabe radi patupa pahebako nakaparsauran na rumosu marhiti pemekaran manang napiga sektor isarani pengayoman dohot aka sektor na asingpe. Tujuan na asa dumasip aka ruas ni Huria boy masih tadaan marparsauran dohot patupa aka sada ni roha. Pesta ni Huria di patupa Huriata do pesta gotilon di ari 30 sada Oktober 2020 sada tongon di pesta reformasi Huria. Pesta gotilon ni masongon sada pesta parulopolopon ni Huriata makalacon nakapangulaw tabi siganup ari laos disi tanpa sahat ulos tua kanaung marumur 75 tahun songon si Abram bukas sian urborhat mangului parsuruan ni Tuhani gabi sada perninggutan nama cai takas dui jala sian partisipasi ni ruas ni Huriata boy do pesta parulopolopon si songoni dalan nalam takas manupahi Huria di pardalanan ni pakkobasion na. Pinasahat manang ditikion sada obas na macayuli aka arion tongon 21 Januari 2022 tongon marumur mahuriata HKBP Pekanbaruon
70 tahun. Tapi kiri mapabakit aka panitia patupa perayaan 70 tahun huriat tahun. Jalalaus panitia ima mamikiri dia masih patupaut tadi tahunon pauli-uli huriata isara pembangunan rumah dinas manang fungsi kestet room atau rumah duka. Para sini rohaon manang diakoni di patupa huria. Di patupa huriata do pasahat si palas roha tua kana mabalu ama dohot ina. Songoni nang tua ka keluarga prasejahtera na patut siurupata. Laos tapi kiri do pasahat bingkisan Natal berupa sembako. Tumanang bigar ruas ni huria termasuk tua kaya nakon ala disabilitas. Pasahat bantuan sosial tua ka ama dohot ina na mabalu yatim piatu dohot na mampu di sektor nabi ima tu 240 halak. Tapatupa di hari 20 Desember 2020 sada nasalpu. Lau sumauliati do rohata di sudi ruas ni huriata nasayukap rohana mangurupi dongan ruas ni huriana asing sai di pasu-pasu tuhatama aka ulaon dohot usahata. Paupaton supporting system nang petadopi hamaulon pandemion alin lau suhud do godang hita marsiajar sianakana masai memperlengkapi diri songon huria naong lam matoras. Disakap rohata pai baruhon database ni huria asa tota sudi haruason marhite sektor dohot aka pengadministrasian na nalam reta. Songoni manang parnapunaon manang aset ni huriata dohot parhepengon nani kelola dohot dinggan marhiti aka fungsionaris ni huria naong tarpilit. Macai takas do tasusohon tu sudi ruas ni huria patupa partangyangan keluarga. Pasahat pilihan pertanggangan ni dohot nang pilih bulanan dohot pilih tahun dalata manupahi perdalanan ni huriata. Takas lo taida hinauli penataan pergodungan dohot aka kelengkapan na di huriata. Sopo godang na hinobasan di badan usaha Sony Yayasan X Saudi. Tatangnya ko masa margugo aka pengurus di si patupahon na duminggan dalam manupahi jala pauli-uli huriat tahun. Anggiat marhiti hinadinggan ni boy tapatupa parsauran nauli nang tulingkungan masyarakat hobarta di pargodunganon. Hata mauliate dohot panolopio siya kami ma tu tim multimedia hagabipi Pekanbaru natotong pauli-uli aka parsauran dohot pakobasyon nasida patupa aka persiapan na duminggan. Tapatupa malayanan digitalon gabi sosial kapital dihita ala jejak digital mai sudi mahita marna punahon gabi inganan pertukuan mabahin aka masukan dohot usul na tau pahebakon aka pakobasion. 5 sipatupaon ni huriata di tahun 2022 marhiti raput huria naung dipatupa di hari 10 sada Desember tahun 2020 sada nasalpu. Tasakapi do asa ubuk akasi hobasan dohot parsauran olat ni tarbahik kita marnida natuktong dope masa pandemi COVID-10 siaon. Akan ang pinututyon dirapoti masirado tatama muka bicar mata niari sada Januari 2022. Alaninung nga tataringoti dia siulaot tadi tahun naroon marhiti tahun hasadaw ni roha manang kesahatian 2022 natinotopon induk ni huriata hakabibe. Gumudang mahita mangodolhon hinarikot ni hasadaw ni roha kesahatian di sudi ruas ni huria parhalado ditongani parsaurata di huriai songoninang di rumah tangga tabe. Pangujungi songoni mahupasata mi barita pangulaon dohot berih ni huriata hakabibi Pekanbaru di tahun 2020 sadaon. Godang matonggon na binahin ni Jaho batu hita alani patut mahita marhilas ni roha mangauhon pasu-pasu dohot panugunoguon ni dibata di hita. Dukot cahata mauliate di sudi ruas ni huria dohot parhalado ni huriata hakabibi Pekanbaru di parsidohotota ukap ni roha dohot panupahion di pikiran gogo nang sinadongan dohot patulucon nakaulaon di huriata. Lam takas mahasadaw ni roha saurdot mahita parhalado rap dohot sudi ruas lumobi ditotopon iduk ni huriata ujahan ni pakobasyon hakabipi tahun 2022 ima tahun hasadaw ni roha manang tahun kesehatian. Sudi mahita mangaringgas bergandingan tangan mengadupi akatantangan dohot patupa parsauran natugu sinodangan ni hata ni Tuhan Yesus napuna huriai
ikon ulauku, ulaon ni namar suru au, saliling arian, aidung roborngin, dang tarbahin, mangula disi, manang ise, Johannesia ayat 4. Solideo Gloria, hasangapon ma Holland di debata, Pekanbaru 31 Desember 2021, atas nama Sudi Parhalado Partohonan, Padita Bakti J. Situmorang. Songoni mamang dohoti nang ruas ni Huriata, barita pangulaon dohot beri di Huriata HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Shalom. Horas Madita Saludna, izinkan kami Amanginang menyampaikan laporan penerimaan dan pengeluaran Gereja HKBP Pekanbaru untuk tahun 2021. Yang pertama, huria kita bersaldo di awal tahun 2021 sejumlah 434.230.277 rupiah. Penerimaan pelian 1A dan 1B selama tahun 2021 berjumlah 1.461.693.760 rupiah. Pelian kebaktian sekolah minggu sejumlah 9.712.000. Lalu pelian bulanan dan pelian tahun 2021 berjumlah 401.505.000 rupiah. Lalu hamoliation maupun perpuluhan berjumlah 650.851.426 rupiah. Penerimaan lain-lain bunga bank dan pemakaian gereja berjumlah 16.587.836 rupiah. Setoran dari badan usaha sejumlah 75 juta. Lalu amplop pelian Pesta Puncak Gotilon tahun 2021 berjumlah 301.124.000 dan penerimaan lain-lain sebesar 33.575.000. Jadi jumlah penerimaan huria selama tahun 2021 sejumlah 2.950.049.022 rupiah. Lalu horong pembangunan saldo awal di tahun 2021 berjumlah 69.006.851 rupiah. Lalu penerimaan khusus pembangunan sejumlah 153.677.000. Pelian bulanan yang untuk pembangunan sejumlah 4.270.000 dan hamoliation untuk pembangunan berjumlah 87.036.200 rupiah. Total jumlah penerimaan pembangunan selama tahun 2021 berjumlah 254.076.200 rupiah. Untuk Namarboho pusat penerimaan kita selama tahun ini berjumlah 323.771.700 rupiah. Yang paling besar dari pelian kedua ya. Pelian 2 itu berjumlah 288.903.700 rupiah. In transit jumlah penerimaan kita tahun ini 320.211.900 rupiah. Pengeluaran huria masuk ke horong pengeluaran. Pengeluaran huria untuk tahun 2021 terdiri dari biaya rutin, lalu biaya program kegiatan itu untuk dewan, ketiga dewan itu, koinonia, marturia, diakonia, dan biaya administrasi dan umum, serta lain-lain. Itu total pengeluaran huria kita selama tahun 2021 berjumlah 2.558.356.140 rupiah. Selanjutnya untuk horong pembangunan, total pengeluaran selama tahun 2021 sejumlah 104.039.851 rupiah. Namarboho pusat kita kirim selama tahun 2021 keseluruhan ya, itu berjumlah 419.554.200 rupiah. Lalu untuk intransit pengeluarannya juga habis
Rp328.206.400. Amang-inang dari beberapa poin yang kami sampaikan di rincian penerimaan dan pengeluaran ini, ada beberapa poin yang mau kami sampaikan kepada kita semua. Yang pertama, peningkatan pelian 1A dan 1B yang jumlahnya Rp1.461.693.760 pada saat kita sedang di masa puncak pandemi, itu sangat kita syukuri. Amang-inang seluruh ruas gereja kami mengucapkan terima kasih. Tuhan menggerakkan kita semua untuk sama-sama memberikan yang terbaik. Karena ini penerimanya naik di luar perkiraan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, demikian juga dengan pelian bulanan maupun pelian tahun. Itu juga mengalami kenaikan hampir 128%. Total penerimaan pelian tahunan kita tahun ini Rp401.505.000. Ini terbesar sepanjang gereja setahu saya. Tahun lalu kita cuma 313 juta. Tapi kalau kita lihat dari statistik ruas, itu hanya sekitar 80% dari ruas gereja kita. Jadi memang masih banyak yang harus kita kerjakan, yang sama-sama kita gugah, bahwasanya hanya sekitar 80% dari jumlah ruas huria kita itu, yang menyampaikan pelian tahun ke gereja kita, walaupun jumlahnya sudah sangat bagus. Itu yang kedua. Yang ketiga kami mau sampaikan kepada kita, di tengah kita mengalami pandemi ini, kami mengusulkan kepada kita semua agar kiranya pemberian kita itu, pelian itu mau yang disampaikan di gereja maupun yang di rumah. Ini banyak yang di rumah ini. Jadi ini banyak yang transfer langsung ke gereja. Karena yang datang ke gereja kan dibatasi. Jadi memang pelian yang datang dari ruas itu lebih banyak disampaikan melalui rekening gereja. Tidak disampaikan secara langsung karena mereka tidak ikut kebaktian. Yang mau kami sampaikan kepada kita yang mengikuti ibadah kegiatan di gereja. Yang pertama, mari kita usahakan kerapihan pelian yang kita beri. Kami dan teman-teman Perhalado yang menghitung pelian memang selama tahun ini agak capek kami. Karena uang itu begitu sampai diperas sampai kecil kali. Kalau bisa dilipat saja. Dilipat rapi, masukin. Jadi kita tidak repot dan pelian kita juga rapi. Itu jadi catatan bagi kami karena menguras pikiran dan tenaga kami di konsistori ketika menghitungnya, apalagi melurus-luruskannya. Kita tidak bikin lagi meluruskan selama ini. Jadi kalau bisa kita sampaikan yang rapi agar kita juga mudah untuk menghitungnya. Selanjutnya, kami mau sampaikan bahwasanya selama tahun 2021, selain pelian yang disampaikan ke Huria melalui pelian 1A, 1B maupun di iuran tahun, gereja kita juga menerima pelian dalam bentuk barang yang disampaikan oleh ruas kita yang tergerak hatinya untuk mendukung segala kegiatan di gereja kita. Bisa kami sampaikan bahwasanya ada beberapa sumbangan dari ruas kita kepada gereja untuk dipakai meningkatkan pelayanan, yaitu ada lemari buku, ada gelas untuk keperluan dapur, ada AC untuk di balkon dan di kantor, ada meja, lalu ada proyektor Panasonic dan screen-nya sekalian. Jadi komplit untuk dipakai di konsistori. Ada cek suhu juga, walaupun sekarang mungkin sedang diperbaiki ya, cek suhu yang plus hand sanitizer di depan itu. Lalu taplak altar yang hijau, itu juga sumbangan dari ruas. Taplak altar yang ungu, itu juga sumbangan dari ruas. Plus yang terakhir, mendukung kegiatan tim multimedia, baju tim multimedia. Itu juga sumbangan dari ruas kita yang sama-sama agar mereka semangat. Walaupun cuma satu sekarang ya, cuma satu sih. Jadi kalau bisa disumbangkan lagi, mereka bisa ganti. Mungkin tidak dipakai sekarang seragamnya. Itu yang bisa kami sampaikan, Amang Inang, Taringo tuh penerimaan dan pengeluaran. Terakhir kami akan sampaikan saldo dari gereja kita di tahun 2021. Saldo awal gereja kita Rp434.230.277. Kalau kita tambahkan dengan total penerimaan tadi sebesar Rp2.950.049.022, dikurangi total pengeluaran untuk huria kita selama tahun 2021 sebesar Rp2.558.356.140. Jadi di pertanggal 31 Desember ini gereja kita bersaldo Rp815.923.159. Itu untuk horong huria. Untuk pembangunan kita bersaldo di akhir tahun ini sebesar Rp104.039.851 dengan rincian pertanggal 30 kemarin saldo di rekening bank kita bisa ditampilkan. Saldo di rekening kita berjumlah
Rp181.040,57. Cash on hand kita ada 24.781.969, sehingga total keseluruhan kas dan bank di Huria kita per tanggal 31 Desember 2021 berjumlah 919.963.010 rupiah. Itulah Amang Inang yang bisa kami sampaikan, laporan penerimaan dan pengeluaran gereja kita untuk tahun 2021 ini. Kami menerima masukan untuk bisa sama-sama kita perbaiki agar ke depan pelayanan gereja kita bisa tambah baik dan kita lebih diberkati Tuhan. Begitu yang bisa kami sampaikan. Mulai tema di gitar salutna, Horas. Padohata, utusan Dua Seni Huria. Shalom, Horas buat kita semua. Pertama, yang kami hormati, Amang Inang para Pangula Nagok dan Amang Sintua yang hadir di sini. Yang kami hormati, Amang Inang Ruas Gereja AKBP Resort Pekanbaru. Puji dan syukur kita sampaikan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena saat ini kita masih diberikan kesempatan untuk mengikuti acara ibadah di sore hari ini untuk ibadah akhir tahun. Tahun 2021 tinggal menunggu hitungan beberapa jam lagi dan kita akan memasuki tahun 2022. Perlu kita akui dan kita tahu sendiri bahwa dari Januari awal tahun hingga dengan sekarang, bahwasanya yang menjadi ancaman bagi kita dalam kehidupan sehari-hari adalah masih tetap COVID-19. COVID-19 masih mengganggu tatanan kehidupan kita, karena COVID-19 juga kita harus kehilangan anggota keluarga yang kita cintai, mungkin itu orang tua ataupun kerabat lain. Terutama karena COVID-19 juga kita beribadah belum bisa normal kembali, seperti bagaimana sebelumnya kita masih bisa dulu bersama-sama rekan kita, bersama-sama bersuka cita memuliakan nama Tuhan. Walaupun demikian, kasih karunia Tuhan sangat besar buat kita. Terbukti hingga saat ini kita masih ada di sini, masih bisa mengikuti kebaktian ini sampai nanti mengakhiri tahun 2021. Untuk memasuki tahun 2022, saya mengajak juga Amang Inang semua di sini tetap menyerahkan segalanya ke dalam tangan Tuhan. Tetap mengharapkan campur tangan Tuhan untuk segala rencana maupun itu dalam pekerjaan kita sehari-hari, karena tanpa kuasa tangan Tuhan kita tidak bisa apa-apa dan kita bukan siapa-siapa. Semoga di tahun 2022 nanti semua semakin baik, COVID semakin hilang, dengan campur tangan Tuhan juga semua pekerjaan kita semakin meningkat, perubahan tatanan hidup juga semakin baik. Dan terima kasih juga khususnya buat para Amang Inang Pendeta, para Amang Sintua yang telah bekerja buat gereja, buat Tuhan di dalam melayani kami sebagai Ruas. Memang masih banyak kekurangan-kekurangan yang kita hadapin, yang kita alamin. Tetapi kita juga menyadari bahwa kendala masih ada, COVID-19 masih ada. Mari segalanya kita serahkan untuk di tahun 2022 ini ke tangan Tuhan, mengharapkan campur tangan Tuhan, agar di tahun 2022 ini semua semakin baik. Program yang telah ditetapkan oleh gereja juga berjalan dengan baik, pelayanan kepada Ruas juga semakin baik. Nah, sebelum saya akhiri, saya juga menyampaikan selamat menyambut tahun baru 2022. Akhir kata saya ucapkan terima kasih, salam sehat dan salam. Parahladu.
amanami nanami horas ma dihita sude. Nahu persangai pihami inanami padita rita borus majutak amang guru huria songoni manang akka dongan nami perhalado nagok songoni nang amanami nanami situa tarlumobi ma di amanami nanami ruas ni huriata napo sebulung nang akka adik-adik nami sekolah minggu. Di bagasan obason tama situtu hita pasahaton mauliate ni rohata tujulo ni tuhata na tapak kilalahon balga ni holong ni rohana patari parhok kita tu ujung ni taonon dinatabolus sada tahun na balga tahun 2010 2020 sada na di bagasan hamaolon gudang ni parukilon merebaknya pandemi COVID-19 na toho marpangotak tu hampir sudah kehidupan ta termasuk mai di Parsarata di Huriaon molo tapi kiri do amanginang gudang do alasan nama baik kita si patamad dele. Gudang do alasan nama baik kita mabiar. Lau madalani ari-ari ni ngolutan na say laon. Macay gudang alasan. Hinorhon ni situasyon. Alay tupado sude. Dibayin sada alasan. Ima kepesertaan ni tuhata. Natakas madongan hita sahat tutikyon. Jala tahirim ma anggiap marhite tikyon dinaing ape hita anon tu 2022 tinggal beberapa jam nai tahirim mai siatu hata asa di bagasan padonganyon na hita dihamuna manami inanami saluhuna di bagasan ujung taonon hami sian parhalado ni huriata na kebetulan hami sadiri mewakili mangido maaf pengampunan Tuhamuna akka amanami nanami ruas ni huriaton. Di bagasan pandemi na menerpa kehidupata datung so naboy dohami lalay na di bagasan hagaliaw dohami terutama melaksanahon parsaurata di kebaktian. Alani halabason ni rohamuna ka ruas ni huriata macay dihirim rohanami asa tutik kinaneng ro boy hami parhalado ni huriata masih beta-betaan lau patupahon pakobasion di bagasan lomo ni rohani tuhata di huriaon jala los omma pangiduan nami tuhamuna manami nanami molotung adok kehurangan nami, keterbatasan nami. Buat kamu toktong, pangulan ni huriata, parhaladota di huriaon. Asa si sada tahai si sada pikirak kita. Hatabata madok sada hita, songon dayon aik unang mardua, songon dayon tuak. Asa masih beta-beta kita. Hujalo hamido akka masukan, termasuk kritik. Alay dohot maamanami dohot inanami si partangiang. Tuhami nabakobasi huriaton. Asa gabi pasu-pasu parsaurata di Huria HKBP Resort Pakabaruon. Pasu-pasu dihita jala pasu-pasu nang di Nahumaliang. Alani di bagasan pos ni rohami. Mangasahon asini rohan itu hatta. Tarbolusita do tahun 2020 sadon. Di bagasan gugu nasihat tuhata jala tahirima padonganyon di tuhata di ari naneng ro di ari naneng pasu-pasu honon di tuhata tutonga-tongata akan hinaholongan na 2022 lausian ingananom mahami menyapa saluna ruas ni huriata naso apala di bagasan huriaon garejon dohok mana di bagas tabe na mengikuti kebaktiata
Ngolo adong akahamaolon na taado pinasalilingon. Iya pay di parsahiton. Iya pay di aguan akan nahinahulongan ni rohata. Na perjolo madapot to tuhata maninggalo kita. Tapapos marohata. Bahwa kebersamaan hita di bagasan obason. Lao paborhaton aka nahinahulongat ta madapot to Tuhani. Tetap do parbinoto. Jala di pargugoy tuhata hita sa luhuna. Matsay ulido tema ni manang topik ni partangyangata di bagasan obason. Sakap hasonangan na siya debata. Alani huriyah HKBP Pekanbaru. Sakap hasonangan do ditongos tuhata tu hita. Tersurat dua di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Di doksongonon ay nung ngatakas huboto, sakap na husakapi taringot tuhamuna. Sakap hasonangan do, dada sakap hamaguan, asa au mga lehon tuhamu na hinalunguton ni rohamuna. Damang lainang, diak kahamaolon, diak ka nalungon, selama tahun 2020 sada. Hatabatak madokon, bagot na madungdung ma, tu pilo-pilo na marajar. Saya maakan nahatsit, saya maakan nadangol na lungon, mga sahon tuhata, say tutibuna maro akka na jagar. Siya kami, parhalado ni Huriata, mengajak kita sa luhuna, ta pangasahon matuhatay, dinanayang ape hita, taruhonon ni tuhata, tu taon na baru nanayang pasupasuhonon na, tuganup hita marsasahalak. Atong tarulaho kita do sa luhunay, mga sahot tuhata. Tarpatupaaw do sa luhuna, molo tuhatay, margogoyho kita. Segala perkara dapat kutanggong di dalam Dia yang menguatkan aku. Imabohalta, lau madapoton taon na baru, nanaing pasu-pasuhonon ni tuhata, tutonga-tongata. Horas madihita sa luhuna, selamat menyambut mahita di tahun 2022, tahun nanaing basa-basa honon ni tuhata, tuhita HKBP Huria Pekanbaru. Shalom. Horas marita. Mari Demeta. Iba na doha mo sa
Nameni di bata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna ruas na hinahulungan itu hata Yesus Kristus, hata ni di bata na mamakulingi hita di ujung tahun 2020 sadaon, ima na tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 20 sia, mamukasian ayat 10 sahat ro di ayat 10 opat, songonom matar surat disi dengan ma tapaihut-ihut. Ay songono dohata ni Jehovah, molo dungkok na 70 tahun ni di Babel, ebataku mahamu dohot pasi toko tuhamu baga-bagaku na dinggani, asa mabua kamu mulak tu ingananon. Ay ngatakan sumoto sakap akan nahu sakapita ringo tuhamu ninna Jehovah, sakap haso nangat dotahe dada tuhamaguan, asa ahu mangalihon tuhamu ujung na hinalungutom muna. Jadi pajojo muna maahu huhut laho hamu martangi yang tuahu, gabi tangi honokku mahamu. Jala luluan muna maau laus jupa kamu, molotung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Jadi jupa kamu maahu ninna Jehovah, jala mulak bahenoku akan natarbuang siak kamu, jala papungoku sian saluhut bangso parbigu, dohot sian inga saluhut inganan ha abolongan muna nasay laon nahubaheni ninna Jehovah, jala mulak kamu buanoku tu inganan habor hatam munahian laho terbuang. Idu yang go sahatna. Ruasna hinaan holangan itu hata Yesus Kristus. Sian rohana marsitutu mau liate madohonot tatutu hata. Na mangaluat cita tolha sahatu ujung ni tahun 2020 sadaon. Mardala do tutua kapartikian sota hilala 365 hari aka ari-ari naung tabulus. Dengan 24 jam waktu dalam satu hari Tuhan beri. Jala di hari parpudi di tahun 2020 sadaon. Lebih hurang 5 jam nari waktu yang akan kita jalani. Asa tol hasita tu tahun nei baru 5 tahun 2022. Marulak lori dohono ta mau liate ma di tuhatai. Nunga godang akan naung tabulus di satau bolonon. Dengan situasi dan kondisi yang naik turun, yang terkadang mengguncang iman, hati, dan hidup kita, terlebih di masa-masa pandemi COVID-10 siaon. Banyak liku-liku perjalanan yang penuh kegembiraan maupun kesedihan, yang meninggalkan kenangan indah termasuk kenangan pahit dalam ingatan. Banyak doa-doa yang telah dijawab Tuhan, dan banyak pula yang masih menunggu waktu yang tepat. Alani dipartikian na pinasahan ni Tuhani, rikot maadong pangarimangion di hita. Sudah berapa jauhkah kita berjalan menuju arah yang lebih baik di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Jala ahado nang tabain di ngulu taon naboi palacon rohani tuhatai. Sebagaimana yang diingatkan melalui syair lagu tradisional Afrika Selatan, Sensenina, Sensenina, yang diangkat dalam suplemen buku ND kita nomor 780 ahado nakubait Tuhan, apa yang sudah kulakukan Tuhan. Sebuah lagu yang mengingatkan diri kita, apakah sesungguhnya yang telah kita lakukan dalam hidup ini untuk Tuhan dan menyenangkan hatinya. 315 hari partikian di pasahat Tuhan tatuhita di bagasa tahun 2020 sadaon. Alani macai rikot adong pangarimangion di ganup hita merenungkan ahadu tutu naik kubai Tuhan palacon roham dina diliho kodope tiki parasian dihami dihita madalani tahun 2020 sadaon. Apakah sesungguhnya yang telah
kita lakukan dalam hidup ini untuk Tuhan dan menyenangkan hati Tuhan. Alamanang bohape amang dohot inang, makna hidup bukan hanya berharap untuk diberi oleh Tuhan, tapi makna hidup adalah mensyukuri atas hidup yang sudah diberi oleh Tuhan. Sehingga orang yang bersyukur adalah orang yang berbuat, yang memikirkan apakah yang Tuhan inginkan kita lakukan dalam kehidupan kita. Orang yang bersyukur yang sudah menerima dari Tuhan adalah halak nanguluna gabi habaura pasu-pasu nang tudongan na jolma songon hataridaan ni holong ni rohana. Alani ahado nakubai Tuhan. Ahado tutunang tabahin tutuhani dengan banyak kesempatan yang telah diberi. Oma obasna amang dohot inang ruas na hina holongan. Ta evaluasi musi sudia kana taulahon di bagasa sa tau bolonon. Sekalipun waktu sudah berlalu, waktu tidak akan mungkin kembali lagi. Songonanido ni edetai dak kaulahan mulak posonin na edetai. Walau waktu tidak dapat diputar kembali. Hanya saja semua yang telah kita alami adalah guru terbaik yang mengajar kita dalam banyak hal. Kenangan dari setiap perjalanan dan proses yang telah kita lewati adalah pelajaran yang sangat berharga. Dan semuanya itu tidak terlepas dari campur tangan Tuhan dan bukti kasih Tuhan yang masih memberikan kita kesempatan untuk hidup hingga pada saat ini. Melubui pihitamang dohot inang tolhas satu ujung ni tahun 2020 sadaon. Suidiru rahita mangukuhon saluhut nai holan alani asi ni rohani di bata. Karena memang kita hidup hari ini semua karena kemurahan Tuhan. Kita ada sampai hari ini semuanya itu adalah karena belas kasih Tuhan. Alani mau liati madituhata, di panogunogonna, di pangiringi-ringiyonna, di nat say toktong hita di pakulingi marhiti-hiti hatana. Napa pocor rohata, patuguhon hapor siauta, madalani tahun 2021 bahkan akan mengakhirinya pada saat ini. Alani di hamoma nami dohot ina nami. Di pakulingi dohita, di arisadarion marhiti-hiti hatani di bata. Sebelum meninggalkan tahun 2020 sada ini, tahun yang penuh kenangan untuk memasuki tahun 2022, tahun yang penuh harapan. Nang pedang taboto dopi sungu dia pardalanan ni aka ari-ari nang tadalani. Nang pedang taboto dopi sungu dia rencana-rencana kita ke depannya. Sebagian orang mungkin sudah menyusun rencana sedemikian rupa dengan harapan agar terrealisasi di tahun 2022 nanti. Nang pedina di bahalak marpikir mamering hadua mai. Karena sebagian orang mungkin ada yang kecewa karena doa-doanya. Harapan-harapannya, keinginannya belum terpenuhi di tahun 2021. Sehingga ketika ditanyakan apa rencana untuk tahun 2022, mamering disi manoni. Ditambah dengan kesulitan, pergumulan dan tantangan hidup yang terkadang melemahkan sebagian orang. Alihatan di bata ditikion paingotok kita. Asa totong marpakirimo na mangulu manguduti dohot madalani ngulu nabi nasabasahon ni tuhata diganup hita. Jangan pernah pesimis untuk menjalani hidup dan melanjutkan hidup ketika Tuhan masih memberikan kesempatan. Buasa dipaingot hita ruas na hinaholongan. Asa marpakirimon manguduti ngulut tahun. Karena memang kita punya Tuhan yang peduli dengan hidup dan masa depan kita. Di masa ni hamaolon, di masa ni pergumulan dohot penderitaan nata adopi. Boy dosai hira hukup taida, pangurupion ni Tuhan tai dihita. Karena apa? Karena kita melihat persoalan itu terlalu besar untuk dihadapi.
Kita melihat pergumulan itu terlalu besar untuk dilewati, sehingga kita tidak melihat pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Pemahaman nasongoni mana mangulu di bangsoni di bata, hasahatan ni turbuk tahun di mulana, paingoton bangso Israel natongon di bagasan habuangan di hati hai. Pembuangan adalah kenyataan pahit, sekalipun itu terjadi karena umat Tuhan tidak mendengarkan suara Tuhan. Pembuangan yang terjadi karena umat Tuhan tidak mendengarkan peringatan Tuhan. Pembuangan yang akhirnya menimbulkan pemahaman bagi umat Tuhan bahwa pembuangan adalah jalan Tuhan untuk melupakan umatnya. Tuhan sudah membuang umatnya, Tuhan sudah meninggalkan umatnya, melupakan umatnya untuk selama-lamanya. Pembuangan dianggap lambang ketiadaan pengharapan dan masa depan. Alai dipakulingi di batado bangso nahina holongan nai. Mustahil bagi umat Tuhan untuk bisa lepas dari pembuangan Babel. Tapi hal yang mustahil bagi manusia dimungkinkan oleh pertolongan Tuhan. Dipakulingi do bangso ni di bata. Di ayat 10 di bonai do turpuk tahun marhiti padohan ni di bata napapucon rohani umat Israel molo dungkok na 70 tahun ni di Babel. Ebataku mahamu dohot pasi toko tuhamu baga-bagaku na dinggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Kalau Tuhan sudah berjanji, Tuhan pasti akan menepati. Setelah 70 tahun bangsa Israel akan dibawa pulang dari Babel kembali ke Yerusalem. Realisasi janji ni dibata, nababuan las ni roha di ngulu ni bangso ni dibata. Realisasi janji Allah nagok halongangan. Seperti yang diungkapkan oleh pemazmur dalam Mazmur 126 ayat 1 sampai ayat 3. Ketika Tuhan memulihkan keadaan Sion, keadaan kita seperti orang-orang yang bermimpi. Pada waktu itu mulut kita penuh dengan tertawa dan lidah kita dengan sorak-sorai. Pada waktu itu berkatalah orang-orang di antara bangsa-bangsa, Tuhan telah melakukan perkara besar terhadap orang-orang ini. Godang matongon, nabinahin di dibata tuhita, alanii merlas ni roha mahita. Hidup berjalan bukan tanpa kesulitan amang inang, ruas nahina holongan. Hidup kita jalani bukan tanpa tantangan. Hidup kita jalani bukan tanpa pergumulan. Dangadong nanggo sahalap pesia kita naso mengadupi hamaulon di tonga-tonga ni ngulut tahun. Tapi kesulitan, tantangan dan pergumulan bukan berarti tanpa penyertaan Tuhan. Molotadupi piragam hamaulon dohok tantangan di tonga-tonga di ngulut tahun. Songon halak na porsia hita di paingot dohita marhiti-hiti turpukta sadarion. Tuhan selalu ada bagi kita untuk menolong kita melewati masa-masa sulit, memenangkan setiap pergumulan demi pergumulan. Bahkan hari ini kita sampai di akhir tahun 2021 ini. Godang matongon, nabinahin ni dibata tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Tuhan melakukan perkara besar. Tidak hanya kepada umatnya di masa lalu dalam sejarah. Tapi sekarang ini, saat ini, bahkan untuk masa depan. Tuhan selalu sanggup melakukan perkara besar terhadap kita. Mempersiapkan masa depan yang terbaik. Bahkan Tuhan sangat-sangat tahu merancangkan masa depan yang terbaik bagi kita. Sebagaimana firman-Nya yang mengingatkan kita pada malam hari ini. Dakia sakap ni dibata, sakap nama buan Tuhan magoan. Alai sakap nama buan Tuhan sonangan. Sekalipun hidup kita terasa sulit, sekalipun sampai hari ini doa-doa kita merasa belum dijawab oleh Tuhan.
Tapi firman Tuhan meneguhkan kita hari ini menjalani tahun 2022 yang akan Tuhan berikan kepada kita. Nungataka suboto, sakap akan nahusakapi, taringo Tuhamu, nina Tuhan Jehovah. Sakap hasonangan, dada sakap hamaguan, mangaliho Tuhamu, ujung nahina lunguton mona. Apapun yang kita rindukan amang dan inang di tengah-tengah kehidupan kita. Apapun yang kita rindukan sekalipun mungkin kita bergumul di tengah-tengah keluarga. Bergumul dopi hita taringo tuaka yana kota. Bergumul dopi hita taringo tuaka ulauta. Tapi Tuhan berjanji mangalehon ujung natahalunguton di tengah-tengah ningulu tahun palacon rohata sepanjang kita. Sebagaimana yang Tuhan ingatkan dalam nats kita ini. Ia berjanji pasti mendengarkan doa-doa kita. Ketika kita mau datang sungguh-sungguh berdoa kepada Tuhan. Di ayat 12 kita juga diingatkan bahwa ketika kita mencari Tuhan dengan sepenuh hati kita, maka kita pasti akan menemukannya. Tuhan pasti akan memulihkan keadaan kita. Tuhan pasti akan memberikan jalan keluar dari setiap pergumulan dan kesulitan yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Karena itu bagaimanapun keadaan kita saat ini, di saat kita bersuka cita atau dalam duka, dalam kepedihan yang kita alami, alani dok dohot borat nisi taon ni tahilala sahiran na terpujuk kita. Alaihata ni di bata pai ngotok kita. Nasai rap do tuhatai, rap do hotita, mermudu mudu hok kita. Manogi hok kita, mamasu hita. Bahkan memberikan masa depan yang terbaik bagi kita di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan tidak pernah membiarkan kita sendiri. Tetapi seringkali kitalah yang merasa sendiri. Ketika kita penat dan lelah dalam hidup ini, Tuhan menawarkan Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan nasorat, hupasonang pihamu. Tuhan tak pernah membiarkan kita tanpa penyertaannya. Roh hamu tuau, mari datang kepada Tuhan. Saat kita lelah, saat kita bergumul, saat kita dalam kesulitan. Tuhan, aku mengakhiri tahun 2021 ini dengan masih banyak kerinduan yang kuinginkan Tuhan penuhi di tahun 2022. Tuhan menyambut kita, Tuhan memberikan kesempatan bagi kita untuk menerima berkat-berkat Tuhan. Tapi carilah Dia dengan sepenuh hati, berdoalah dengan sungguh-sungguh, karena Tuhan berjanji bahwa kita akan menemukannya. Ketika kita mencari Tuhan dengan sepenuh hati, Tuhan akan menjawab doa-doa kita ketika kita sungguh-sungguh menyampaikan permohonan kita kepada Tuhan. Atong ruas nahina holongan tapa ujung mataonon di bagasa dame dohot lasni rohana sia tuhata. Kita bersihkan hati kita dari segala kepahitan. Kita tinggalkan hal-hal yang tidak baik. Mari memasuki tahun 2022, tahun yang penuh harapan. Doa kita tahun yang penuh berkat. Harapan kita harapan yang dipenuhi oleh Tuhan. Dengan sungguh-sungguh dan luar biasa kita meyakini bahwa Tuhan yang kita percayai adalah Tuhan yang menjanjikan masa depan yang terbaik bagi kita di tengah-tengah kehidupan kita. Borhat mahita, mamongoti tahun nai baru, manoktong maka posi Jehovah diari sogoti. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati rohanami Tuhan. Na mga lehon partikian di hami. Sahat tu ujung ni tahun 2020 sada. Diragam niya ka na masa naukubolu cami. Di pararhodo ngolu nami Tuhan. Di tatapodo hami dia ka pergumulan dohot hamaulon na huadopi hami. Di urupi hodo hami Tuhan laho mangadopi i saluhut na. Gariada di ujung ni tahun 2020 sadaon. Di papocoro hanami, di patuguho hapursiaon nami. Asa manatap hami dupa jolo. Di nananeng bongoton nami Tuhan tahun 2022.
taon nagok pakirimon si basa-basa honommu tu ganup pami. Di paingoto do hami marhiti-hiti hatam Tuhan. Pabuat sakap muda kia sakap nama rujung tu hamaguan. Si patasu harpe akan nama sana huadupi hami. Ala di paingoto do Tuhan sakap hasonanga do di paradiho di ganup pami. Dilihoko do ujung na huhalunguto kami di bagasan ngulu nami. Mau liate ma Tuhan di pasahat rohan nami tuho. Atong pasu-pasu mahami rapor ruas ni huriam di nama ngunjungi tahun 2020 sadaon. Mardonga toko mahami Tuhan memasuki tahun nai baru tahun 2022. Pasu-pasu pardalanan ni ganup aka keluarga ama ina nangakaya nakon nasida. Pasu-pasu masa depan ni ganup aka ruas ni huriam. Pasu-pasu nang pardalanan ni huriam. Gabisi tidangi di tonga-tonga di Portibion. Marlas ni roha mahami Tuhan manguduti ngulu nami mangasahoko. Atong sahat di homa hami daging nang todi nami. Sisa manasa dosa nami mangasahon. Guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Ita papungupilian sada A sada B do tu dana pensiun mareda kita.
Huriani tuhata nunga di papos rohata marhiti hatana. Pabua sakap hatuau do sakap nataringo tuhita. Margati petaon bulan dohot ari. Anggo sakap ni dibata dang muba jala dang mose. Atong marsitiu pamahita tuhata ni tuhata. Saya betul-betul memahami Tuhan di dalam roham, air rapon sonang rohami mardan. Di bagasan pos niru hadohot pakiri montutuhata. Tada poto matau 2022 nanaing basa-basa hono ni tuhata tuhita. Unang mahamu mabiar jala unang manodit-nodit. Haposi madibata na madya kadohot na mga linggo mihita. Ay ibana do si parmahak kita. Jala hita biru-biru pinarmahan na. Dang tagamon luason na tarsulan ditpatmo. Jala dang nok mata ni si jagaho. Tu di bata matoktong pakirimota. Tu di bata do pakirimoki di tanola nang awang-awangi ibanado aku sakit. Tatangi ako mapiliata, martangi ang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silihon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruha nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silihon-lihon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tuangaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oh
pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Oras madihitamang dohotinang.